Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg uas nyiam nyuj sib nraus, es niaj hnub tshawb nrhiav hauv YouTube no seb tus nyuj twg zoo. Yog li ntawd hnub no kuv yuav txhob hnov qab kuv na, kuv yuav coj nej los mus saib tus nyuj npas lais uas txawj thiab nrawm, thev mob, nyiam nrau, nrau zoo tshaj plaws nyob rau zos Nab Thuam rau nej saib na. Tus nyuj no loj thiab siab ntev li cas kuv yuav mus ntsuas rau nej saib hais tias yog tus nyuj zoo li cas, ho yuav mus thev tag npaum li, yuav mus ntsuas qhov loj qhov siab qhov ntev, qhov zoo nraug, qhov nyuj uas koj yuav nyiam thiab tsis nyiam los txhob hnov qab kuv es nco ntsoov na, kom pab nias taub teg rau kuv thiab pab caum kuv thiab na, thiab muaj siab mus thaij nyuj rau nej saib na ib tsoom phooj ywg na. Tus npas lais no yog ib tug thev mob thiab nyiam nrau tshaj plaws, cab mus rau qhov twg los nrau tag nrho na. Kub yuav ntev li cas, dav li cas los kuv yuav thaij rau nej saib tag nrho na ib tsoom me phooj ywg na. Los txog ntawm Nab Thuam na, kuv saib tus nyuj lais uas txawj nyob zos Nab Thuam no ntawd na. Kuv saib nyuj, laij zoo thiab khov heev. Plaub ces txaij nraug kha cuag no ntawd na, hais tiag tiag, tuab tiag tiag. Loj kawg thiab na, nws tsis yog pas me thiab na. Nyob rau peb khej no ces yeej nrau lub thuaj pais thiab na. Ces muab thau kiag rau saib zoo cas. Thau tawm plaws los li no na. Haib kawg thiab. Loj siab ntshua thiab. Loj kawg, ntxhov kawg, ntxhov kawg tus npas lais Nab Thuam na. Dawb tes dawb taw dawb twm dawb pliag tib si na, dawb ntsos tib si. Haib kawg. Muab ntsuas kiag qhov no na. Pem qab ntsos no los rau qhov no yog li cas? 85 yom. 85 kiag. Rub kiag qhov loj. Rub kiag los, rub kiag los pub saum no. Rub kiag los pub saum no kom sawv daws pom. Ub, loj no thiab. 77. 77. Qhov siab, qhov siab mas nyob sab nram ko ces ho siab lawm, nyob sab pem no ces ho qis tiag tiag. Saib qhov kom tu. Nyuj mas yog muab tsa kiag no ces nws luv kiag, noj zaub kiag ces ntev kiag, nyuj mas ntev xwb. Ntsuas qhov siab qhov no na. Hauv av no los rau saum no. 17 xwb, 17 xwb thiab. 1 mev 18, 1 mev 18, 1 mev 18 zoo nkauj. Qhov siab yog 1 mev 18 yom. Koj tsis thiaj tias kub thiaj kub xwb cas yom. Sab nraud no kub. Sab nraud. Los los los. 26. 26. 26 yom, 26. Qhov dav lawv nyob, yog? 34. 34 yog. Tau na. Tau tias tus nyuj ces peb muab ntsuas rau li no. Ces coj no txiv txiv thiab yog tus nyuj lais nyob Nab Thuais ntawd. Tus lais uas sawv daws pom tau tias txawj txawj nyob Nab Thuais ntawd na no. Plaub hau muab ntsis kiag rau sab laug no cov plaub no. Tus no na, tus mus lais Nab Thuais na, uas ib txwm sawv daws hnov hnov thiab pom ntawm lub xov tooj, hnov ntawm lub pob ntseg thiab pom ntawm lub xov tooj. Tus mus lais txawj nyob Nab Thuais no na. Hnub no tuaj pom kiag ntawm lub qhov muag thiab thaij kiag ntawm sab tes rau lub xov tooj hais tias tus no lawm no. Loj lawm thiab, loj thiab qhov niag loj yog siab yog 1 mev 18, ntev yog 85, loj yog 1 mev 78 yom, 77 yom. Yeej loj lawm thiab na, yeej zoo nkauj, tes taw los yeej zoo kawg kiag li thiab na tus no na. Tig kiag taub hau tuaj zoo no, ob tug kuv ib nyuag seev zog lawm, tuaj xis tas tas, tus nyuj no kub tuaj xis tas tas li, tsim nyog txawj thiab ntag cov kwv tij na. Hais kawg, tig xub ntiag tuaj zoo no na, tig xub ntiag tuaj zoo no na. Ces zoo li no na, tsam no yog thaj tsam 3 moos na, kub zoo kawg li thiab na, tsis ntshai thiab. Zoo tas tas, tawv tau zoo tas tas tuab tiag tiag thiab, yeej muaj xim muaj xoo thiab na cov kwv tij na.